11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. En hie is 'r, Prins Romy d'n Ierste. Burgemeisters, geer höb 't super gedoon. Ich dink... Jao, jao, 't wuuert hiel erg intiem hie. Ich wis neet det mevrouw Peltzer ein relatie gehad haet mit de nuuje burgemeister van us. Mer ze zien blie det ze zich kinne zien. Leef luuj, sjnuffelere, Riekelt en eminenties. Pensionado's, pensionado's. Jao, ein bietje Meerste, ein bietje ein nieuw straatje d'rbie. Jao. Ein bonnetje verkoupe bie de ingang, John. En Manootje, Manootje dao bove in Berge. Rokje fijn omlaag hawwe. Jao. Kóm ein zijwindje. En de krulletjes good in de lokjes legge, hè. Kóm allenei good. Jao, adieë wa, zègke ze in Waubach, hè. Adieë wa. Jao, Wobber, Wobber. Jerome. Jeromy d'n Ierste. En de derde gemeinteprins in de nuuj gemeinte Eijsde-Margraote. En eine jóng in de bloei van zien laeve. En al meteen gezamelik d'rbie mit de vriendin. Dat wuuert geniete. Drei volle waek, vol gaas en ein sjoene vastelaovend. Doe bis huuj de verrassing, de gemeinteprins, en veer zeen stolz d'rop. Veer höbbe eine keuning in Riekelt en veer höbbe ouch de gemeinteprins in Riekelt. 't Kan neet mieë kepot dit jaor. En ich dink ouch dat 't ein sjoen vastelaovend wuuert. Veer höbbe de sleuteleuverdrach ouch speciaal veur dich geprojecteerd hie in de buurt, in Eijsde. Dus veer hove de berg neet op. Doe kins hie aan 't platteland blieve, hie bie de Maas blieve. En ich haop van ganser harte dat se eine sjoene vastelaovend höbs. Bie eine gemeinteprins huurt ouch ein ambtskete. Jao, en die here höbbe al die ambtsketes mitgenómme. Jao, van de Sjnuffelère. Nou, normaal höbbe veer neet ein ambtskete, mer bie de Sjnuffelère móste veer mit ein kuuske kómme. Hè? Ein klein kuuske d'rbie. Wae weit, meteen mit de euverdrach, de sleuteleuverdrach, dan geit dat toch, zit mesjien in 't vat. Ich weit 't neet. Ich haop 't. Ich dink dat ózze pastoor mit ein verke nao de sleuteleuverdrach kump. Ich dink 't waal. Jao, zölle v'r 't dao-op haoje, pastoor? Mit de tractor. Jao, höbbe v'r ein deal. Alle gekheid op ein stokje, van harte proficiat. Veer zeen mit de drei gestirn hie. Jao, de bouwer, ózze Jo Bizeroe, wethouder cultuur, en ózze wethouder chocolaterie en alle feeste, Gerry Jacobs. Veer zeen allenei d'rbie en veer hope van ganser harte dat se ein sjoene vastelaovend höbs. Chapeau, dreimaal kreftig is. Jeromy d'n Ierste, alaaf! Riekelt, alaaf! En de Sjnuffelère, alaaf! Sjnuffelère! Zoe is toch 't laeve. Ich bön